tahad oma kutseõpingutest maksimumi võtta ja tulevikus tööturul veelgi paremaid võimalusi omada, siis uuri lähemalt, kuidas saad õpingute ajal või aasta jooksul peale lõpetamist Erasmus Plus programmi abil välismaale praktikale minna. Erasmus Plus katab su reisi ja elamiskulud. Lisaks pakutakse lühemate õpirännete puhul veebipõhist keeletuge ning pikema praktika korral rahalist toetust keeleõppeks. Lisatoetused on ette nähtud ka vähemate võimalustega osalejatele. Erasmus Plus programm toetab erineva pikkusega praktikaid. Kui tavalise välispraktika kestuseks saab olla 2 nädalat kuni terve aasta, siis kutsevõistlustel osalemiseks võib välismaal viibida ka vaid 2 päeva. Programmis osalevad koolid pakuvad õpirände võimalusi mitte ainult Euroopas, vaid ka mujal maailmas. Selle kohta saab täpsemalt infot küsida oma kooli Erasmuse koordinaatorilt. Ja küsida tasub, sest välispraktikal saad lisaks väärtuslikule erialasele töökogemusele kohtuda oma ala ekspertidega kõikjalt üle maailma ning lisaks kasulike kontaktide võrgustikule kasvatada ka enesekindlust ja iseseisvust. Rahvusvaheline töökogemus teeb sind tulevasele tööandjale väärtuslikuks. Seega, kui tahad oma karjäärile hoo sisse anda, siis küsi õpirände võimaluste kohta kindlasti rohkem infot oma kooli Erasmuse koordinaatorilt.